Doraemon! Hajimare ya! Mekanik Maker. Dan di sini ada meriam. Rudal kendali. Terbang. Lalu musil di bagian belakang. Sepertinya seru main gambar-gambaran. Ini bukan main gambar-gambaran. Aku sedang merancang kapal perang buatanku sendiri. Keren kan? Kalau bisa buat yang sungguhan seperti ini, pasti menyenangkan sekali. Kapten Bobby, ada musuh datang menuju ke sini. Hebat kayaknya, Roger. Bagus. Anda hebat sekali, Kapten Bobby. Tidak juga, kok. Baik, ayo kita buat. Mesin maker. Wah, mesinnya besar sekali. Mula-mula perlu bahan. Bahan? Ada sesuatu yang dari plastik tidak? Tunggu sebentar. Aku punya mainan yang sudah tidak dipakai nih. Masukkan semuanya ke sini. Gambar rancangan yang kamu buat tadi di sebelah sini. Jadi, tapi kok bentuknya tidak terlalu bagus sesuai gambar aslinya. Dengan remote ini, jadilah remote control. Ayo, coba kita mainkan. Oke. Hah? Shizuka? Nobita. Tepat waktu. Sudah aman. Terima kasih. Kapal perang modern Nobita Go beraksi kembali. Ini aku sendiri yang merancangnya loh. Kamu hebat, Nobita. Baiklah, aku juga akan perlihatkan ke Giant dan Suneo. Kapal perang Sunechirasu, siapkan misil, tembak. Apa itu? Kok lemah sekali? Aku jangan bilang begitu dong. Kapal itu saja harganya sudah mahal banget, tahu? Apa itu? Ini adalah kapal perang milikku. Kapal perang new model Nobita Go. Kapal perang. Kalian dapat yang seperti itu dari mana? Buat sendiri dengan menggunakan mesin maker dan mengumpulkan bahan-bahannya. Jadi gitu ya. Doraemon, boleh kan pinjamkan sebentar alat yang hebat itu padaku? Nanti aku berikan Dorayaki. 100 buah? Boleh ya? Kamu jangan sembarang memberi janji. 100. Boleh. Aku tunggu ya. Wah. Terima kasih. Dorayaki yang 100-nya nanti ya. Sampai nanti. Kalau soal Dorayaki, cepat sekali kamu berubah. Sudah, tidak apa-apa. 100 Dorayaki. Aku 100 poin. Aku juga mau coba dong, mau coba. Ayo, kapal Giant dan Suneo. Ayo kita hancurkan kapal musuh. Suneo, Giant. Kalian ini mau apa sih? Suneo, Dorayaki yang kamu janjikan. Nanti datang saja ke rumahku ya. Kamu bisa lihat-lihat foto Dorayaki 100 kali. Aduh.
perang Giant dan Suneo. Dengan begini kedamaian di luar angkasa kembali terjaga. Tadi kan aku sudah bilang jangan kasih pinjam mereka. Akan buat yang lebih kuat lagi. Doraemon, 100 buah Dorayaki-ku. Sekarang ayo kita ambil dulu mesin makernya. Cepat. Tunggu dulu dong. Kita pulang dan kita buat kapal yang baru. Benar, lihat saja nanti kapal Giant dan Suneo. Kertas-kertas disatukan supaya jadi besar. Lalu jalan kapal yang kuat. Sebenarnya masalah kita bukan di ukuran kertasnya. Iya tahu memang aku tidak bisa gambar. Mesin desain. Mesin ini akan membantu memperbaiki desain awal yang kurang rapi. Nah, sudah deh. Mengesahkan. Bagaimana kalau aku bantu buang ke tempat lain? Apa boleh? Oh, silakan bawa saja. Aku sangat tertolong kalau begitu. Ayo, kita bawa pulang sekarang. Pisau serbaguna. Kita potong-potong dengan pisau ini. Kamu yang masukkan ya. Oke, siap. Hasilnya jauh lebih keren daripada yang aku gambar tadi. Dan tadi diperbaiki dengan mesin desain. Kapal Giant dan Suneo tidak terkalahkan. Giant dan Suneo, cukup sampai di sana. Aku tak akan kalah. Pria Ultra. Lemah sekali. Karena kapal kami terbuat dari besi. Wah, jangan Dio. Kita menang, Doraemon. Aku masih belum terima. Terutama dengan janji palsu 100 Dorian sampai begitunya. Ke sini. Sembunyikan di markas rahasia. Iya, aku tahu. Mau sembunyi. Rasakan pembalasanku. Inilah demi Dorayaki. Doraemon kalau lagi marah serem banget.